Yog nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom saib sawv daws nyob rau hauv Facebook los yog nyob rau hauv YouTube los yog rau online na. Hnub no kuv zoo siab yom, kuv yuav coj nej tuaj mus saib ib tug phav twm uas nws muaj tsib txhais tes taw na, tsib txhais tes taw. Peb kuj tsis tau pom dua los dua li, tej zaum ib co yuav pom lawm thiab tab sis mas leej qee tus nws yuav tsis tau pom hais tias twm tsib txhais tes taw yuav zoo li cas na. Hnub no wb thiaj li npaj siab hais tias wb yuav tuaj thaij coj los rau peb sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib hais tias nws zoo li cas no na. Tus phav twm no nws nyob rau lub nras liaj no xwb tab sis mas lub sij hawm no nyuag lig zog lawm ces nkaus li nws kuj tawm pais noj zaub rau lwm qhov lawm na. Tab sis nej ua siab ntev caum wb mus, wb mam li coj nej mus thaij kom tau tus phav twm no saib na. Nws kuj yog ib tug phav twm uas nws loj siab zoo nraug kawg nkaus li thiab nws kuj yog ib tug phav twm uas luag hais tias phav twm koob phav twm hmoov lawm na. Tsawg kawg nkaus ib txwm loj luaj li no tsis tau pom dua phav twm tsib txhais tes taw, tab sis zaum no yog peb thawj thawj zaug pom na. Ua ntej no ces nej siab ntev ntev, wb yuav coj nej mus saib tus phav twm no na, siab ntev caum wb mus na. Kuv yog wb tuaj nres tsheb kiag na, wb tuaj nres tsheb lawm, wb yuav tuaj mus xauj na, wb yuav tuaj coj nej mus saib kiag tus phav twm no seb yog zoo li cas thiab tsib txhais tes taw nws yuav tuaj rau qhov twg na. Tab sis mas kuj pom ib co phav twm coob nyob no tab sis tsis paub tias puas yog tus ntawd. Nej ua siab ntev ntev wb mam li coj nej mus nrhiav kom pom tus phav twm no na. Thiab ua ntej ntawm no los wb kuj tsis tau mus thov kev tso cai los ntawm tus tswv thiab yom, tab sis mas wb kuj ho tuaj thaij mus rau peb sawv daws saib no yom, tab sis mas kuj ho thov zam txim rau tus tswv no ntau thiab na, uas wb tuaj thaij li no los kuj tsis yog hais tias wb yuav tuaj thaij coj mus ua tej yam tsis zoo yom. Wb tsuas yog tuaj thaij mus rau peb tsoom phooj ywg uas nws tsis tau pom dua tias twm tsib txhais tes taw nws zoo li cas xwb, thov ho zam txim ntau ntau rau tus tswv na. Lub nras liaj no los kuj yog ib lub nras liaj uas dav kawg nkaus li na. Nras liaj no dav tshaj plaws li, los rau puag tid lawm. Nyuj twm kuj coob kawg tab sis wb tsis paub hais tias wb yuav mus nrhiav puas yuav tau tus phav twm ntawd lawm na. Tus twm ncau tes no nws yog ib tug phav twm na, ib tug phav twm uas nws twb loj lawm na, twb loj li ntshe muaj tsib rau xyoo lawm na tus phav twm no. Kuj yog ib qho uas kho siab kawg nkaus lawm, lub sij hawm no los kuj yog lub sij hawm uas 4 hlis ntuj na, 4 hlis ntuj Nplog tab sis twb yuav txog 5 hlis ntuj Hmoob. Lub xyoo no kuj yog ib lub xyoo kho siab kawg nkaus, ntuj tab tom pib los nag ua rau tej nroj tsuag no hlav zom zaws, tej nyuj twm no los kuj tau zaub tau mov noj na. Kuj tsis tshaib plab yom, kuj rov qab pib yuav rog qab ham ib yam li luag tej hais na. Ces nej ua siab ntev ntev na, siab ntev ntev wb mus nrhiav tau tus phav twm li cas no los wb mam li ho thaij rau peb sawv daws saib na. Ok yom, wb kuj tuaj pom lawm na, tab sis mas tsis paub tias puas yog thiab, pom ib tug nyob rau tim no lawm na. Tus tim no twb yuav yog lawm. Wb yuav coj nej mus saib tus phav twm tim no na, seb puas yog tus muaj tsib txhais tes taw li lawv hais na. Nws kuj noj zaub nyob rau puag tim no na. Noj zaub nyob tim no tab sis mas deb zog lawm tsis pom lawm. Wb yuav coj nej mus saib kom ze ze kiag seb nws zoo li cas na. Wb yuav hla tus kwj deg no rau sab tid tab sis mas tsis paub tias mus qhov twg thiaj yuav hla tau rau sab tid yom. Kuj los noj zaub no rau qhov no lawm. Kuj yog ib tug phav twm uas loj thiab zoo nraug kawg nkaus li na. Cob xub kawg nkaus li. Pom li no xwb yeej zoo nkauj kawg nkaus li. Wb yuav coj nej mus saib hais tias tus phav twm no nws muaj tsib txhais tes taw zoo li cas no na. Ub, tiam sis mas wb tuaj txog no na, pom ib tug nab ploj kawg nkaus nyob qhov no na. Txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog hais tias wb tsis ceev faj ces twb yuav tom wb no khiav puag nram lawm na. Cov no yog nab dej na, ploj thiab ntev kawg nkaus li. Khiav puag tod lawm. Txaus ntshai kawg nkaus li na, lub sij hawm no mas tsis hais dab tsi los yeej tawm tuaj nrhiav noj na, nab no los yeej coob kawg nkaus li. yom. Rov qab coj nej mus saib tus phaj twm no na. Nyob kiag tim no lawm. Nab no nyob qhov no, nws noj ntses rau nws los zub tshav na. Tab sis kuj tsis ua li cas yom, nyias kuj nyob nyias thiab. Tus no kuj yog ib tug kwj deg uas loj kawg nkaus li thiab tab sis hnub nyoog no qhuav lawm na. Yog tus phaj twm os. Lawv hais tias muaj tsib txhais tes taw nyob pem no na, tus no ntag na. Tab sis wb yuav coj nej mus saib ze seb nws zoo li cas no na, tsib txhais tes taw zoo li cas no na. Tsis yog txhais tau tias tsib txhais tes taw yuav ntau ntau, nws muaj plaub txhais tiam sis nws muaj ib txhais los ntxiv ces nkaus tsib txhais ces lawv thiaj hais li ntawd xwb na. Ok, yog wb los txog ntua ntawm tus phaj twm no lawm na, nws muaj tab tom dab noj zaub no, zoo nraug kawg nkaus li. Tab sis wb tsis tau pom hais tias nws sab tes nws nyob rau qhov twg na. Nyob rau tod na. Nws sab tes daws daws rau ntawm ib sab tav na yom. Kuj yog ib sab tes zoo nkauj kawg nkaus loj kawg nkaus thiab na. Tsis tau pom dua li, thawj thawj zaug uas pom tus phaj twm tsib txhais tes taw na. Nej ua siab ntev ntev kuv mam li coj nej mus saib kom ze kiag zoo li cas na. Zoo nkaus li nws thiaj kuj ntshai wb thiab yom, tab sis mas wb mam li coj nws raws nws qab mus rau tom qhov ib nyuag dau tod, tej zaum nyaj nws yuav noj zaub tod xwb. Tej zaum nyaj nws yuav tsis mus qhov twg. Kuj yog ib tug phaj twm loj kawg nkaus na tus no. Kub kuj ntev kawg nkaus, loj kawg nkaus li thiab. Coj xub kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg, yog leej twg ho tuaj pom kuv daim clip video no los yog xav tias yuav tuaj mus saib kiag tus ceem no los kuj sau ntawv rau nug kuv thiab yom. Txhob ua siab deb thiab. Wb mam li ho coj nej tuaj saib tus ceem yom. Tus no mas wb kuj tsis paub hais tias tus tswv nws yog leej twg tiam sis mas wb tuaj pom wb ho thov tuaj thaij xwb. Nws kuj mus rau pub tod lawm na. Tab sis tsis pom ze. Ua siab ntev kom ib teg nws noj noj zaub tso wb mam li mus thaij kom lawv ze rau nej saib na. Nws sab tes nyob tod na, dai dai nyob rau qhov tod na. Sab tes nws kuj dai dai li ntawd na, raws li qhov nej pom no. Tab sis wb rho xov tooj thaij xwb ces nkaus li pom tsis tshua zoo yom, nws mus lawm tsis tshua zoo lawm. Tau ib teg kom nws nres noj zaub rau wb mam li mus thaij rau nej saib kiag kom ze ze thiaj li paub tias nws zoo li cas no na. Siab ntev ntev tag zog yom, pab no wb kuj los lawv ze ze rau nws na. Kuj mus lawv tsis zoo npaum li cas thiab tab sis mas wb yuav thaij li no rau nej saib na. Nws kuj yog ib tug phaj twm uas zoo nraug coj xub kawg nkaus li, tab tom noj noj zaub na. Tus no zoo, nws sab tes ncau kiag li qhov nej pom ze ntawm no na, pom ze li no. Nws kuj tsis yog tias ncau rau sab tes sab xis pem no tab sis mas nws ncau kiag rau ntawm no na, nej pom li qhov no na, ncau kiag rau ntawm sab tav no yom. Kuj yog sab tes zoo nkauj kawg nkaus li. Tus phaj twm no lawv yeej nyob los ntev lawm na, yeej puag ib txwm puag txheej nws yeej muaj nyob rau no lawm. Txij thaum yug los txog thaum loj no lawv yeej tsis tau yuav muab tshem tswv li qhov twg li na. Lawv yeej yog tus loj, tu tau zoo kawg nkaus, nws kuj loj tau siab ntshua rog kawg nkaus li na tus phaj twm no. Tus tswv no nws kuj ntseeg tau hais tias tus phaj twm no yuav yog ib tug phaj twm uas lawv yam lawv tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias yog pov nyiaj pov kub no na. Nws thiaj yuav tsis muaj muag tas yom. Tus phaj twm no kuj yog ib tug phaj twm yug los nws kuj muaj txhais tes xws li no. Txawm yog leej twg los yog hais tias muaj ib tug phaj twm zoo li no ces yeej yuav zoo siab heev na, zoo siab thiab yuav tau pov hwm tu nws kom loj na. Yuav nyob nrog yus mus ib txhis na, yuav tsis muab muag rau leej twg li. Muab hais lo lus tag yom, yuav tsis yuav kam muag rau leej twg li na. Vim peb ib txwm ntseeg hais tias cov zoo li no ces nws yog ib tug phaj twm os, koob phaj twm hmoov na. Koj tseg nyob ces koj yuav, yam los tej hais khwv nyiaj tau nyiaj khwv kub tau kub no na. Kuj yog ib tug cawm seej rau yus tsev neeg yom, raws li peb txoj kev ntseeg. Zoo siab na rau nej ib tsoom phooj ywg uas tuaj saib thiab los yog tuaj caum kuv hauv YouTube no yom. Kuj yog hais tias wb tuaj tim liaj no wb tuaj pom wb thiaj tuaj thaij na. Yog leej twg ho txaus siab tias o xav pom tus txiv nkiag hais tias zoo li cas yom, ces kuj ho sau sau ntawv rau kuv thiab. Kuv kuj txhob ua siab deb thiab, kuv kuj ho mam coj nej tuaj saib. Tiam sis ua ntej yuav coj nej tuaj saib los yeej tau thov cai, tso kev tso cai los ntawm tus tswv na. Tiam sis qhov no wb tuaj ua tsev liaj no ces wb tuaj tim liaj ces wb pom li hais tias wb tuaj txog wb kuj pom ces wb kuj thaij los rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib na. Tus twm no nws kuj nyam noj los rau thaj tsam no mus rau no puag pem lawm xwb na. Nws kuj nyam noj mus mus los los li no, nws kuj yuav tsis mus qhov twg thiab yom. Yog hais tias nws mus deb no ces wb yuav caum tsis laib, wb yuav tuaj nrhiav tsis tau thiab na, tab sis mas kuj zoo hais tias hnub no nws kuj noj zaub ncig li no. Raws li qhov nej pom mus rau tej no, tim qhov wb tuaj tid rau tej no, nws kuj nyob nrog tej no xwb yom lub nyam no. Tsis paub hais tias hauv lub caij ntuj qhua no no ces twb yog tus tswv no nws yuav muab cais na, nws yuav muab cais coj mus tso rau nraum nws lub tshav lawm na. Ces tej zaum peb ib tsoom phooj ywg yog leej twg ho xav tuaj pom no los tej zaum ho yuav tsis pom lawm yom. Ho yog tias lub caij no ces tuaj saib tau, tab sis mas yog tias dhau lub caij no lawm no ces kuj tsis paub hais tias lawv puas yuav muab cais coj mus tso nraum tshav yom. Kuj yog ib tug phaw twm nws zoo kawg nkaus li. Nws kuj nyob nrog cov phaw twm no kuj nyob coob coob no, nyuj los kuj coob, twm los kuj coob na. Tib cov phaw twm loj loj zoo nkauj rog rog xwb na. Cov phaw twm nyob teb chaws no yeej yog tib cov phaw twm rog rog, twm los rog rog, cov maum los no los yeej rog ib yam li qhov nej pom no. Yeej tib cov phaw twm loj loj, maum twm loj loj no no xwb na. Nyuj los yog tib cov nyuj loj loj kawg nkaus li, zoo nkauj tshaj plaws li na. Ok yom, rov qab los thaij ze no rau nej pom na. Tau pom hais tias tus phaw twm nco tes nws zoo li cas na. Tsib txhais tes taw na, nom txhais tau hais tias txhais no ces nws tsis yog nyob rau pem sab tes sab taw na ces txhais tau hais tias tus twm no nws txhais tes no los nej yuav twv hais tias yog txhais tes los kuj tsis yog, txhais taw los kuj tsis yog no, vim rau tias nws nyob rau nruab nrab lawm yom. Ces peb kuj tsis pom qab txiav txim hais tias nws yog sab taw los yog sab tes na. Tab sis peb cov phooj ywg mam li coj mus cog xav tias seb nws yog sab tes los sab taw yom. Qhov no wb kuj tsis paub thiab tag tag yom. Qhov no wb kuj tias tuaj thaij mus rau peb ib tsoom phooj ywg uas nyob rau hauv Facebook los yog hauv YouTube tau saib hais tias tus phaw twm nco tes nws zoo li cas yom. Nws kuj loj siab ntsuas na, tus phaw twm no nws kuj tsis phem qhov twg li na, zoo nraug xwb na. Ok yom, wb coj nej los saib tus phaw twm tsib txhais tes taw li no xwb na cov phooj ywg na. Kuj vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom phooj ywg tab tom ua YouTube tshiab los yog tias cov ua qub los yog twb ua tau ntev ntev lawm yom, kuj zoo siab qhov hais tias hnub no wb tuaj thaij tus phaw twm no rau peb sawv daws saib yom. Txawm hais tias wb tuaj thaij tau tsis zoo li cas los nej cov phooj ywg tus twg ho nyiam thiab ho xav pom tsheej tshaj qhov no los kuj sau ntawv tuaj nug nug kuv thiab yom. Kuj sau ntawv tuaj nug kuv thiab, ho yog xav pom tus txiv no los tuaj kuv muaj lub siab txais tos coj nej tuaj mus saib tau txhua lub sij hawm na. Thiab kuj hais los ib los ntxiv thiab yog hais rau peb cov phooj ywg ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube los yog Facebook na yom, wb kuj nyuam qhuav xaab tau wb tus channel no tshiab xwb yom, ces wb hais txog liaj ua nam li ntawd los wb kuj tsis tau txawj ua npaum li cas thiab. Tsuas yog wb tuaj mus thaij tej yam txawv txawv uas yus ib txwm yus tsis tau pom dua no yom, coj los mus tso rau hauv YouTube rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib xwb yom. Nej cov ho twb ho yam li txawj ua lawm los qhov twg wb ua tsis yog los nej kuj ho sau sau ntawv tuaj qhia thiab yom, peb sib cog qhia los yav tom ntej kom peb txhua leej txhua tus vam meej mus rau qhov zoo xwb yom. Vim hais tias txoj kev ua YouTube no kuj tsis yog ib qho yooj yim hais tias yuav ua tau yooj yooj yim thiab yom, nws yeej yog yuav siv lub sij hawm ntev thiab. Peb yuav tsum tau sib pab thiab yom, nej tuaj saib lawm los nej kuj ho subscribe rau kuv thiab. Nej ho muaj nam los yog lwm qhov zoo los kuv kuj ho tuaj subscribe rau nej yom, peb sib pab thiaj li mus tau na. Yog tias peb ua ib leeg xwb ces yeej mus tsis tau li na, qhov no yog ib yam li peb yuav tsum sib pab yom. Nej tuaj saib los nej ho pab subscribe rau kuv thiab. Muaj li qhov zoo los nej ho, qhov twg ho tsis zoo no los nej ho tias ub qhov no tsis zoo, peb ho sib cog qhia los yav tom ntej yom. Ces wb coj nej los saib tus phawj twm yom, nws muaj tsib txhais tes taw xaus li no xwb yom. Lwm zaus vam hais tias yog muaj li qhov zoo dua no los kuv mam ho li coj tuaj tso no rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib dua thiab na.